tikulandeni kundomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox mmene makhadi ndi a Malawi osiyanasiyana amene makhadi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye dzulo tinaona ndithu zipani zotsutsa boma makamaka zipani za Afford, UTM, UDF komanso chipani cha DPP chikupangitsa msonkhano wathu la nkhani press briefing mu Chingerezi umene makamaka nkhani yake inali kutsutsana ndi ganizo lokuti kampani yoyendetsa zisankho ya Smartmatic ndi imene ikhale kuyendetsa zisankho za 2025 kuno ku Malawi. Ndi zipani zimenezi zimatsutsa kuti ayi ife ku Malawi kunoko sitikufuna Smartmatic. Lero Innocent Mutholo angofuna ndithu kuyikapo maganizo awo pamene ndithu msonkhano umenewu unayendera komanso ndi nkhani zina pano pa Nyasa VoiceBox. Tikali limodzi kuti Innocent Mutholo akuti bwanji lero pa 31 October 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Mawa wabwino Amalawi, amuna ndakazi, wankulu ndi wang'ono. Lero lachinayi pa 31 October chaka chino cha 2024 pamene Malawi ngati dziko tasala ndi myezi yosapitirira 10 kuti tisankhe boma limene tikulifuna, tisankhe presidenti amene tikumfuna, tisankhe MP amene tikumfuna, tisankhe kansala amene tikumufuna. Muli bwanji Amalawi ku Northern Region, muli bwanji Amalawi ku Southern Region, muli bwanji Amalawi ku Eastern Region, muli bwanji Amalawi ku Central Region. Ine nditwere nyenye Mr. Game Changer, sindimaopa china chilichonse, sindimaopa wina aliyense. Nimati ntelo kuti Amalawi ngati ndikudya ma 5,000, ngati ndikulandira ma 2,000, tamalandirani tamadyani anthu awa aba kwambiri. Ndalamazo ndi dzanu landirani. Ndalama zimene atakukukopa nazo nizo musakopeke, idyani ndi dzanu anachita kukuberani. Dziko lafika ponyasa lero chifukwa cha boma la Lazarus Chakwera ndi nduna zake. Dziko lafika pomvesa kupweteka kununkha lero chifukwa cha boma la MCP mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera komanso Zakeyu abambo ake Sikono. Nimafuna ndiyankhule pano mmawa uno kuti ndalama zimene atakukupasana Malawi mamidzimu, muli ku Lilongwe, muli ku Kasungu, muli ku Nchinji, muli ku Dedza, muli ku Salima, kaya muli pati, muli maboma, kaya muli ku Mpoto, tamalandirani ndalamazo musazitawe, musaziope. Ndalamazo ndi zanu si zawo, koma chimene muchite kalembeseni ndipo mujavote, muthawe ndi kutuluka mu ng'anjo ya mavuto imene Malawi lero akugula chimanga pa mtengo wa 60,000 ndi anthu omwewa amene akuti boma ndi lomweliwa. Amalawi tikalembese mwaunyinji, tikavote kusintha boma limene likutigulisa ife fertilizer pa mtengo wa 119,000 kwacha. Nimati ntero kunena kuti Amalawi wosaopa, wosachita mantha, wosabwerera mbuyo. Ndimafuna lero ndiyambe ndi choncho. Ndimafuna ndiwauza achinyamata wonse okonda dziko lino la Malawi kuti ni nthawi yoti tigwirane manja, tiombole Malawi wathu, tichirimike wosapanga mantha. Ndiyimekaye pamenepo. So ndimafuna ndiyankhule chonchi mochenjesa, ndiwauze anzanga a Malawi Electoral Commission mosogoleredwa ndi Mai Anabelo John Tembo komanso modzi mwa akuluakulu amene timati CEO wa Malawi Electoral Commission, kunena kuti zisankho zimene zikubwera pa 16 September apa si zisankho za Malawi Congress Party. So osazitengera kuntoso, osazitengera ngati ndi zisankho za chipani, osapanga za uchitsiru ngati ndi zisankho za chipani cha abambo ako, osazitengera kuntoso ngati ndi chisankho cha kunyumba kwa munthu kapena chisankho cha kuchipani. Chisankho chimene chikubwera pa 16 pa ndi chisankho cha dziko lonse la Malawi. So zibwana zimene mukupangazi
za uchisiru chimene mukupangazi, zovunda zimene mukupangazi, muchiwe ichi kunena kuti Malawi Congress Party inapanga convention yake, zibwana za uchisiru zonunka muneneka kukapangira kumene kucha. DPP anapanga msonkhano wao, anasankha azisogoleri. DPP anasankha azisogoleri awo, ndipo zawo zinateka. UDF anasankha azisogoleri wao, zawo zinateka. Ford anasankha azisogoleri wao, zawo zinateka. PP akubwera pa 17 pano kukasankha azisogoleri wao, zawo zili bwino. Koma ndimafuna ndikuuze nameke, zibwana zimene mukupanga, Malawi akudziwa kuti zibwanazo zimene mupangazo ndi ndalama za Malawi. Za uchisiru zimene mupangazo ndi ndalama za Malawi. Kukhomerera mukupangako ndi ndalama za Malawi. Let me tell you kuti zisankho zimene zikubwerazo si za Malawi Congress Party, ndi zisankho za dziko lonse la Malawi, ndi zisankho za zipani zonse. Amalawi azasankhe ku zipaniko msogolera amene akumfuna. So osamatenga ngati chifukwa choti munasankhidwa ndi kandalamu anu, ka ndindani anu, ka kuchokera ku chipani chanu, ka kuchokera ku banja la former president wa Malawi Congress Party, ngati mwana wa John Tembo, musawatengere Amalawi kuntoso ngati mali wajo kamumva kupweteka kwambiri. Ine nditwere nyenye Mutholo chikondi cha ushi, remember sindimaopa wina aliyense. So ndimafuna Amalawi mudziwe ichi, ine ngati Mr. Game Changer ndifuna ndiime remote ndi zipani 4 zikulu mdziko lino zimene dzulo zayankhula mosaopa, mosachita mantha. Ndimafuna ndiime nazo remote ndipo ndigwira nazo ntchito remote. Zipani za DPP, UDF, Ford komanso UTM. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ndimasatira bwinobwino misonkhano yathu nkhani imene zipani ikupangitsa. Lero lino ndimafuna choyamba ndisanapite patali ndithokoze chipani cha UDF chifukwa cha kupezeka kwanu. Ngakhale ife timauzidwa kuti mwalephera ku press briefing inaija pa zifukwa za kuchipani kwanu, Amalawi sitimakhulupirira zimenezi. Ndipo Amalawi ambiri anada nanu kukhosi. Malawi anasala pang'ono ngakhale chipani chokuchira vula, koma chifukwa cha chisankho chimene mwapanga, mumve kunena kuti Malawi mwamusisa mtima pansi. Ngakhale tikudziwa kuti kutunda kwa chipaniku kuli ena ake osakonda chipani amene akufuna kuchigulisa chipani cha UDF, amene anali ndi malingaliro ochigulisa chipani chikoma. Mudziwe ngati chipani icho chili cha wanthu Amalawi, si cha kubanja kwa munthu, si cha munthu, ndi cha Amalawi. Chimafuna voti kwa Amalawi amene amapita ngakhale ku convention yaja saku aboma limozi, munthu mozi, banja la munthu. Timafuna ndikuuze, you have to respect maganizo a munthu, and osapanga zibwana, osapanga zopusa. Koma ndimafuna ndikuthokozeni chifukwa cha kupezeka kwanu, kupanga mgwirizano wabwino kwambiri, kupanga deliver kapena kuyankhulapo, kupereka ku dziko kuchimene Amalawi akufuna kuti chichitike ndi kuti chiunikiridwe komanso chikonzedwe. May God bless you. Anyway, Amalawi anzanga, ndimafuna ndibwere apa azipani za opposition kunena kwina mudziwe ichi kuti DPP, Ford, UTM komanso UDF pobwera poera mogwirizana anthu aja sizisiria. So ife ngati nzika za ziko tisawatenge abale athu awa ngati zisiria, chifukwa pamene akunena kuti no ife sitikufuna Smartmatic machine kapena kampani imene isiti kuifuna. Amalawi tonse tigwirane nawo manja, chifukwa anthuwa akudziwa chimene chuchitika mkatimu, kuti limene likuchitika ali ndi bodza la mkukhudija. Anthu awa aliyense akudziwa kuti ndi zigawenga zakupha, zigawenga zakuba, zigawenga zoyipa, zigawenga zimene zikubisa matuvi au mbanda amene akuchita. Andi ngati kuli anthu oyambirira amene akudziwa za Smartmatic, ndi anthu amene anabwera dzulo kuti yankhula ku dziko lino azipani 4 zikulu Malawi muno. So ndimafuna ndiwauze Amalawi amene ali kumudzi, amene ali mtawuni, kaya Amalawi amene ali mayiko akunja, kuti this is right time now kwa wina aliyense Malawi kuti tigwirane manja ndi zipani za opposition. Zimene akuchita anthu awa
ndizomenyera ufulu dziko lino, ndizopanga defendi demokrasi ya dziko lino, ndiyofuna chilungamo dziko lino chiyende ngati madzi, transparency and accountability. Ndimafuna ndiyankhule choncho Malawi kunena kuti ife ngati ntsika cha dziko ndiyankhule kunena kuti tikugwirizana kwathunthu ndi chimene zipani za opposition zikuluzikulu Malawi muno zatiuza dzulo. Ndipo ngati modzi mwa political activist mundilole Malawi sopano ndipemphe ma activist tonse ndiyatchula mayina, ndipo sindikuseka nsoya chifukwa zipani za opposition zimene zili ndikuthekera kutiwombola ife ndi zimenezi. Ndibwereze ndiwatchula amene ndikuwadziwa, amene ndikuphonye nino ziwani kuti muli mkati momwemo, amene satenga nawo mbali kusatira zimene zipani zathu za opposition zayankhula. Munthu amene ali wa MCP iweyo ndi wachikangawa, neni mafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti Amalawi mveserani sopano, ine ngati game changer twere nyenye chikuni cha usi ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti kusatira mawu amene ayankhula a opposition. Ndinene kunena kuti mawu amene ayankhula azisogoleri athu amene akutimenyera nkhondo ife, amene akuyimirira zipani fo zikuluzikulu Malawi muno, onena kuti mayi Annabel John Tembo atule pansi udindo, ife tikugwirizana nawo. Mawu amene anena matwere nyenye amenewa okuti CEO wa Malawi Electoral Commission atule pansi udindo, tikugwirizana nazo. Nkhani ya Smartmatic ichoke, tikugwirizana nazo. Nkhani ya wankulu wa NRB ajipita kwawo, tikugwirizana nazo. Ndipo ngati sachoka apereka anzathu wa 14 days nangokuda ndaulani pang'ono chifukwa yatuluka kwambiri fa Amalawi tatopa tifuna tionese sopano mkwiyo watu kudziko lino la Malawi. And we thank God because our major political parties you come out kuti muteteze demokrasi ya dziko lino, muyime ndi Amalawi, mumenyera ufulu wa dziko la Malawi, muchose zinthu zonyasa izi. Now ndimafuna ndikuwuzeni ine game changer Mutholo chikuni cha ushindiri momwemo, ndipo ndimenya nawo nkhondo ibere, ndipo mademo amene wandikuwapanga indoors ine ndizakhala modzi mwa anthu okhala pasogolo kusogolera mademonstration amenewa. Ndipo ndiyankhule chonchi, uku kuli Aboni Kalindo tikuyeneka tiyendere limodzi, uku kuli Richard Mphepo tikuyeneka tiyendere limodzi, uku kuli Abire Banda tikuyeneka tiyendere limodzi, uku kuli Rayton Mangochi tikuyeneka tiyendere limodzi. Inu achina Saro tiyendere limodzi, achina Steve Chimwadza tiyendere limodzi, achina Don't Trust tiyendere limodzi, kaya ndinu ali Mpopo tiyendere limodzi, Lilongwe tiyendere limodzi, akuluakulu nonse Musa Tembo tiyendere limodzi, akuluakulu nonse amene timayankhula, ma political activist, ma CSOs, ma kampani amene siyaboma, mabungwe amene siyaboma, anthu amipingo. This is time now kuti tigwirane manja tikamayankhula m'machechi. Ndimafuna ndithokoze anthu onse mosogozedwa ndi mabishop ampingo wa Roman Catholic chifukwa simumaopa, mumayima kuyinyalula koma kuyankhula chilungamo. Tiyendere limodzi, mipingo ina itengerepo phunziro pa zimenezi. And I know for sure kunena kuti mipingo inanso yayambapo kuuza ngakhale akhristu ake kayenda Asilamu kuti Amalawi sopano tisamalishe kwambiri boma ili litithapo. Ine ndi Mr. Game Changer chikundi cha usi ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kuti palibe china chimene tingachite koma kugwirizana ndi kugwirana manja ndi zipani foro isi kuti ino limodzi tiombole dziko lino la Malawi. Koma ndiyankhule chonchi, ngati ameki, ngati Annabel John Tembo akutitenga ngati Amalawi ndife zitsiru tadzungulira mutu aziona. Ndibwereze, ngati Annabel John Tembo akuzitenga ngati zosewera ndikumana mitsidwa ndi akuluakulu ake okubanza chewo kuti osadandaula tikuteteza aziona. Ngati CEO wa Malawi Electoral Commission akunamizidwa kuti osadandaula zipangani zimene mukuganizazo osamvesera awa aziona. Ndi chifukwa ndayamba ndimaonera kuti zisankho zimene zikubwerazi si za Malawi Congress Party,
zisankho za dziko lonse la Malawi. Therefore zisankhozi si zisankho zoti Malawi akaendera chiganizo cha Malawi Congress Party. Malawi azipita ku zisankho sata chiganizo cha munthu mmodzi, chipani chimodzi. No, dziko lino ndi dziko la democracy. That's why tikukuuzana chakwera pamodzi ndi mtundu wanu onse umene mukubanayo ndalama kunena kuti we are not ready to go back to one party system. And in Malawi, we are democratic country and we will be democratic. Either you like it or not, mufuna muzika tiponyera so kungona, mwambakale kukapa antu, kupa antu, kumanga antu osalakwa, but let me warn you, time will tell. And tawi kakwana, muziona. Ndimafuna niuze mtundu onse wa Malawi, kuti osaopa mkamayankhula, osaopa pakuchita zinthu, ndipo ma demonstration amene mwawamva, amene Zipani Zotsutsa zayankhula dzulo, aliyese Malawi apange indozi ma demonstration amenewo. Ndipo adzakhala pena paliponse Malawi izadunkha mphira wina nesafune. Ndipo ngati kuli kunyamulirana kumtengo ngati maliro a njoka, omunyamula nzache azaoneka pa ma demonstration amenewo. Ndichenjeze apolisi musamale kuopsa. Ndino anthu amene mukudzunzika dziko linosala yali yochitisa manyazi yonyenyeka. Muchenjere chifukwa ngati muza pasino tiba 20,000 ma 60,000 ma 90,000 poti paja ndi panopa masivo 7 mukapita kugwira ntchito mkulandira ma 90,000 ngati allowance mukamaka gona mukapita kwina kwache kobwera siku lomwe 60,000 ma 60,000 omwe agwirisa ntchito mochenjera kwambiri. Timamva tu ife kuwawa tikamaganiza za Usumani Ibedi analiso wa polisi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi mawanga omaliza lero lino, ndimafuna ndiyankhule kunena kuti anthu nonse amene mwakhala mukupanga chipongwe nkumapangira zipongwe zanu zipani za opposition ngati DPP, Afford, UTM ndi UDF, muziwe kunena kuti kwanuko ndi kwanu ndipo ifenso tili ndi kwathu. Andi kwathu ka president wanu amakufuna atapitako, ndipo takhala tikuwapasa ulemu. Nduna zanu zimafuna zidapitako ndipo zimabwerako. Ife ndikuzisiya, sikuti timakhala opanda zikwanje, sikuti timakhala opanda zina zimene makhala nazo, sikuti nyala sitimayiziwa, sikuti ife nkhondo sitimayiziwa. Muchenjere inu anyamata akwansundwe, ndipo mujiwe kunena kuti nthawi ndikanyamata, nthawi simachedwa. Ndipo mujiwe kunena kuti pokhala inu ozimva nzeru simungazimve anzeru kutholo, simungazimva nzeru kuchewu, simungazimva nzeru kusanje, simungazimve anzeru kunzuzu, simungazimve anzeru ku Blantyre, simungazimve anzeru ku Mangochi, simungazimve anzeru kaya ndi kuzomba, kaya ndi kuphalombe, kaya ndi pati, simungazimve anzeru ku maboma ena onsewo kumene sikwanu, kumene konso kuli madolo. Madolo akwanu si madolo akwathu iya, koma muziwa kuti tinasankha kuzipasira ulemu. Koma mukapitiza ndi ntchito nomatsingira anthu ena kuti asapite kusonkhano kwanuko, mumpwetekesa munthu osalakwa, mumpwetekesa wina wankulu, mumpwetekesa munthu amene sanalakwe. Ndimafuna ndikuwuzeni, Malawi we are watching, and from today on Malawi sitikugona. And cholinga chathu si nkhondo dziko lino, cholinga chathu sikukhapana ku dziko lino, koma kuti tikhale ndi chisankho chimene wina aliyense adzaombere m'manja kuti chachitika bwino. And no one can change system yakasankhidwe 2025. Tikasankha manual system, tasankha manual system, and Smartmatic sitikumufuna, zanu zaka ndi ma computer kandi pa internet sitikuzifuna. Malawi we are not ready for that. And my Annabelle John Temp Tarimanja, you have to know that either you like it or not. Koma mchiziwa chimenechi azanga INRB chonde Malawi ndokupsa mtima musamale kwambiri. Ine ni Mr. Game Changer chikuni chausi ndikumemeza ma activist anzanga tonse. Ni nthawi ndikhala ndikuyankhula ndi wina aliyense, akuluakulu inu ya Zipaninu, ma activist wa tirilene tonse ngati ni mademo tikhale pansi tikambirane tiyendere limodzi. Malawi agwirane manja, Malawi amange chimodzi, Malawi mwini wakavota aonese mphamvu zache popita kunsewu. Ambuye akudaliseni ndipo Mulungu akumbukire dziko la Malawi. And we know for sure kuti mademo amene achitika dziko lino
wina azatula pasi udindo, wina azavomereza kuti sindikuyimaso, wina azavomereza kuti kuli bwino ndizipita kwathu. Ngati sasamala kudzakhala koyamba ndi komaliza kuona ngakhale nduna zaboma zili yaviyavi m'maboma mwathu, ngati samva ndi kuchita zimene m'Malawi mwini tikuyankhula kuti zichitike. Ambuye alemekezeke zikomo.